Ar usur guru suror les na tani, tani, tani tákiba niki tuáñra? Allar duwai, onoráre beci duwai, beci maf sair, humbly request, beggúnore. E ar usur ekká guru homar nam no dóijjo na, meherbani gorí. Nam fúnile beci guccá lage de. Matár mazé tension ai zagói de ar usur hoinor nam fúnile. Ine ar usur production, product start óiye lóti aijja foijjon koumore ekkán ham gorí dite nai, burai baade. Koumore lusfan baade ekkán koumolla aijja foijjon goijjé de nai. Toi onora añárar galgán zubangán ká bekar goittó sór, fóñsa organization ókkolor les tani hotá hoiyóre kiyólla onora añárar kimoti asé de zubangánore, moutgánore kiyólla damage banaitó sór. Añárar ine kessú burai baade ekkán bálai no goré hoddé uggwá organization ore, inor group or mazé les taniyóre ki asé, nam dóriyó ki value asé, añáralla ki success ekkán asé, añáralla ítara nam dóri añára ki use gorí faijjum ítarare? Banai diyó no faribá, kessú yó no óibo, ine zindigi no goré gom ham ar duniyaittú ofát ofát no goríbo. No dehón no mor báiyain, hottór koumore bollok dilo, hottór koumore duk di felailo, Mondur mazé tará aiccé de ela uggwá báiyain no zagói. Kiyólla añárar koum asé, Mondur musolmane Bormar military re fosón goré de no, like goré de no, ákuiyo no goré, acáyo no goré. Ó añárar zati báiyain, e ar usur hoiyon aiccé Bangladecor zagattú átiyar dóriya, ítara añárare basaibo hoi. Ítara honnókkan no báfi, no sinti, dahati goijjé óiye, lutfat goijjé óiye mottor bair di felaiyé, giyé goi sur ókkol. Ó bale, edin moli sáb uggwá arekkán group ma faiyóm de, jihad hoó goré de ítara bóle, honodin illa fissá zai no fare, íba in jihad goré ya no bóle, in mujahid no bóle. Toi ino mujahid no. Inor kiyólla hotá ókkol báiyain, ege zaga de tuáñra group ma hoó de. Hottór ham goillé ehón las ói, ítara de start goijjíl de bála ham no goré, burai baade, ebar goijjé de añárar koumolla hottór burai. Ítara zonor sáte sáte manúic dada. Ere Moge mari 4500 manúic, 400-500 manúic fúrai di félaiyé, ar gún beggún rasta beça gorí félaiyé. Iín tará goijjé dé. Tará aiccé kiyólla, giyé kiyólla. Toi iínor hotá kiyólla báiyain, ege dada hoó, meherbani gorí, please. Fúnte mone no hoó dé, iín kiyá no hoiyó na, ítara nam no dóijjo, ar hoó dé nam dó fúnte mone no hoó dé. Tuáñrar beci abzur gorí maf sair, kiyá no, ei nam yián no fúnibolla ar honó gurufot. Useless nam ekkánor kiyólla tuáñra ege dada galottú nelor. Ji báiyain, Moge bout din baade aijja aré fottú ehón hoiyé dé báiyain. Onora Bormisore buzó dé báiyain dé, aré fommaze góliyore today aré feyang hoiyé mari sóna. Buzí faribá. Mondure de asé Moge kobza gorí félai buli hoi aijja, ítara announce gorí félaiye. Bec oddók manúic Monduttú giyé goi, 5000 ani, hañsa niyali 5000 ani musolman bóle, military gáñthi tura mura Moge kobza gorí ore gíri raikké dé, er bútore táki giyé bóle, ar beggún Mondur uttoror kiyá, loi giyé goi bóle. Mog óite, Hindu óite, Musolman beci riya. Toi mor báiyain, hás gorí Arkanor mazé lorai sollóti beci dil warani ói giyé goi né. Hás gorí beci acá goijjílam, beci báffilam, beci mone mone goijjílam de, Alhamdulillah, buzí don de loi félaiye, Mondu loi no faribó, kiyólla Mondu añárar majority yó beci, Bangladecor kinari yó añárar RSO, ARSA báiyain yó asé, incállah honódin ítara loi no faribó, en táijjilam. Saidde mone goijjílam de endilla no. Añí báfi táikkilam de endilla no. Buzí deñottú aró Mondur mazé e Mogore forikká iíne dudu kélar Mondure. Añí uwalóti buzí faijjí ze thaimor mazé Tombiyulla uwellai aré Moge mariyóre Bormar gáñthire Tin gorí faijje, ela Nobi Hussain-e bout hotá tará hoilé onora fúinno. Yále tui buzí faijjí de, añárar ARSA-r báiyain de yó capacity banai no fare, strong no fare de yían. Kiyólla ítara eccó zagar mazé beca beci tarár zaga iín, ARSA ókkolor zaga, añárar koum, ARSA-r zaga. Ere zehón zaiyóre Bangladecór bekkínare dhak maile fúne de zagar mazé zai zodi Mogore ei Bormar military gáñthi tin gorí faijje hoilé, buzí faijjí yáloti añárar ARSA-ye sótti zura no fare de yían. Toi mor báiyain, onora ere beggún 500 loti añárar báiyain así. Onorare mottú ekkán sual goittó mone hoódde. E Moge tin goitté goitté Mondur uddó tin gorí, e Mondur Bangladecór kinare kinare zaniye zaga uddó zaiyóre dudu kélai faredde. Ki añárar ARSA strong ói no fare de ótolla? Náki añárar koum beggún strong ói no fare de ótolla? Ki yián ki añárar ARSA-r weakness? Ki añár koum beggúnor weakness? Honó uggúa báiyain de buzí faille ekka explanation di aiccó na. Beci zainto mone hoódde hotá gánore. Kiyólla aññí mone gorí añár koum, Rohingya koume 100-or mazé 95%-e ARSA-re obey goré, ARSA-re follow goré. Ó mor báiyain, zetará Malaysia, Saudi Arab, bibinno dec ókkolor mazé asé, duk dak gorí mehénnot goré, ítarar gámor fuçáttu zeddúr fare eddúr ARSA-r organization-or mazé sáaijjo goré de hoi farom báiyain. Kiyólla mui yó 2012 lóti e WhatsApp group-or mazé tákom modde tolla. Toóu añárar ARSA-ye añáráttu hoódde dur ítara torki zai no fare, ímmot banai no fare, bolcútti gorí no fare, en hoilé ki añárar ARSA-r lidar ókkolor weakness yián, ki añára tuáñra Arkanna añára zeddúne ítararé follow gorí, ape gorí, modot gorí, acá gorí, ARSA-r zoriya ham ódde beggún ki añárar weakness. E gán bicí zainto mone hoór báiyain. Kiyólla e Moge dudu kúlai failló añára Mondu mazé zaiyóre. Kiyólla e Moge Mondu yó tínguri, asanor sáte tínguri feli failló. Báiyain, buzódde báiyain tákile, please, ekka gorí buzai, explanation di aiccó na báiyain. Dilot bicí ocánti agiyói. Yá Moge aijja zehón ítara announce gorí felaiyé, Mondur añára tínguri feli faijjí en hoiyóre. Morigiyé din de doriyar sorot morigiyé goi, 4-5 házar, 6 házar, 10 házar dháli dáibo, ífalla Bangladecór mazé sára loibo goi. Ar túra ehón tará ítarar lulle dor, ítarar neimir mazé, ítara pain goré de zagar mazé añárar koumoré dhiyañoré, guru moic dhiyañ fán keñsaiyóre loigiyé goi de íin asé. Aró fara fara manúic ókkol asé báiyain, hás gorí añárar farar lóti asé. Mondur tounor indi lóti uttore Naisafur lóti fara manúic ókkol asé, añárar majority túramura asé. 50 gór, 100 gór, 200 gór, endilla fottí fara fara asé. Toóu yáde ítararé Moge hókumot goríbo, murusura hoñsora fán hoñsoribo báiyain, murusura bana fán. Añára eçe murusura hoñsori diba óile, fañs óile, yáde asé de ínoré murusura hoñsora fán hoñsoribo. Toi onora añára de bicí acá goijjílam, añárar ARSA-r jomat asé, ítara alhamdulillah loito nodibó Mogoré, Mogor átot nozaibó. Añárar koumottú asé de, añárar mani, túramura majority asé de, inottú Mogor andar or mazé sola noforibó en táijjilam. Yáde aijja cuiña gorí felaiyé, hailla de Mogor andar or mazé sola foribó, Mogor murusura banaibó. Mone zeén mone hoó héen goríbo de. Eçe tuñí aññí addú bella honó hotá nái eçe. Mone hoódde dhebol morottuwa dekíle yó tui ARSA goijjós, ARSA goijjós koi loi zaiyóre, zoñlot loi zai zorai dibó. Taráttu cúndor lagedde, añárar bái boinani, ar boinani ókkol asé de, ínoré yó zoñlot golaiyóre rape goríbo. Toi Añára onorá beca beci RSA-re zóinnobad, RSA-lla beci acá goijjílam, itará basai faribó hoi, itará de basai no fare. Onorá añára yá hondilla báfiyum. Añárar koumin, añárar gal ló, tuáñrattú gal no furille. Añí zeri muta kintu bodol duniya bari, añí Allah loi gaba gori hoi, beggún loi gaba gori hoi, añí añár koumolla zan di diyum de ere bútore. Tuáñra yá gos amma gal gori, gal mari, gal mari, ek gori bou beta ki bane, ek gori basalai balla, sar muto hondilla gori bade. Naki mone, zar mone ze mo hoi, ehón WhatsApp or kina, kuna sibi hotá hotá aiyé ba goi de.